Horlama ve uyku apnesi bizim bıkmadan, usanmadan tedavi etmeye çalıştığımız hastalık. Yaş ne olursa olsun horlama önemli. Horlama sadece sosyal bir hastalık değil. Sizin sağlığınız için önemli. Uyku apnesi var ise özellikle kalp damar sağlığı açınızdan, koroner damarlar açısından, prostat açısından, göz tansiyonu açısından inanılmaz önem taşıyor. Ve horlama ve uyku apnesi hastalığı sadece burundan kaynaklanan bir hastalık değil. Bak bu çok önemli. Hastamızın muayenesini yaptık. Burundan kısmen nefes alma problemi olsa da asıl problem nerede? Damak bölgesinde. Bak ekrana. Hadi bakalım. Şimdi bu kadar büyük bademcikler varken görüyor musunuz? Hastanın horlamaması imkansız. Uyku apnesinin olmaması imkansız.